Jotonono Surah Yesus Kristo ni hamjagma te kairugmano yafaro. Surah Yesus Kristo ni hamjagmano jeng manka aboni kaisa mari engka bini buka katar. Ke tini jeng bini kakatar ni tani jeng surinai Yesus jeno kairugta hene bini hamjagman jeng manta hene jeng surinai. When we keep the feast of the Sacred Heart of Jesus, we are aware of the love that He has for us. This symbol of the love of Jesus should inspire us to become more and more like Him. We pray that His love, His mercy, and His love may transform us into good people who care for one another. Nilikano ng yafaro sobray Jisu Abok kaisang marikotor hamjang mani hamjang mani tongthok mani nakar mongni hamjang mani tongthok mani nakar mongni aboni ni khairoma genang kaketar aboni ni khairoma genang kaketar hairong magenang Jisu hamjang makapelang Yesu hairong magenang Jisu hamjang makapelang Yesu sini kano nini haike senam jadi sini kano nini haike senam jadi Lukurang no nugi nâng khai đọc su kha Sumsong no nakari ham giang mar kha Lukurang no nugi nâng khai đọc su kha Sumsong no nakari ham giang mar kha Sa kham ya dog no khai diogi nâng ham ra kha Hamjang mata buka Warong ni kawa Ni kano ni yafaro Sobray Jisu Awak kaisang marikotor hamjang mani hakjang mani tongthok mani nakar mongni hakjang mani tongthok mani nakar mongni Ya faro ani bebang masugay Dekar klai jadi ano te sansarno Ya faro ani bebang masugay Dekar klai jadi ano te sansarno Nini te karban susaja barang ragli Sumsang no yak
đời Nini nó ưng si thơ Nini khả nó nâng ya phá rô Su brai Giêsu Abo kaisa mari kotor Ham jang mani Khak jang mani Tông thok mani Na karmoni Khak jang mani Tông thok mani Na karmoni Abo nini khai rong ma Genang khak thai Abo nini khai rong ma Genang khak thai Hai rong ma genang Giêsu Ham jang ma ke palang Giêsu Hai rong ma genang Giêsu Ham jang ma ke palang Giêsu Sini kano nini hai the Senam jali Sini kano nini hai the Senam jali Sini kano nini hai the Senam jali